rann mo pena. Ki mo pou fer? Mo portab. Mo kapav fer selfie. Alor, mo seve. Mintnan, nou met enn post sur Instagram. Aster, nou gard nou caption. Nou met enn filter avan. Donk, hashtag sekaz. Hashtag no school for me. Hashtag medsin. Hashtag no junk food. Hashtag no filter. Post. A few moments later. 500 like, 300 get well soon. E mo bien. Mo bien. Thanks everyone for your well wishes. Post. Ki to manze? Gete twa. Non, dir mwa ki to manze. Me gete twa, seki to manze selman ou panse. Mo manz nanye. Ki to manz, enn burger? Ale wi, enn burger. Enn sel swa de? Non, enn sel, nou manz ansam. To sir la? Ke pa alkol? Wi. Kas reste. Wi, silvouple. Mersi. Mersi. Non, atann, nou bizin tir foto avan met lor Instagram. Ale, ale, tire, tire, tire la foto la, la. Atann, hein? Non, la pa pe gagn, mo bizin deboude. Non, atann, ki to pe tro prese, atann. 2 hours later. Perfect. Manze, manze. Manze. Mo pa fini, mo pa fini. Manze. Non, non, manze. Ale, ale, manze. Manze, manze, ale, ale, manze, manze. Mo pa fini. Me manze to osi. Non, manze. Manze, manze. Ale, manze. Bien manze. Wi, mo vant inn plin. Non, reste. Non, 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 atann. Non, nou tir foto, fini manze, met sur Instagram. Atann. Ayo. Salut! Salut! Ki manier? Mo bien, e twa? Korek. Ki to pe fer? Be la mo pe asize. Aster mo deboute. To komik, twa. Be ki ou fer? Sinon, twa, pa al lekol? Non, pa al lekol zordi. Non, ki fer? Oh, pa vre, se bon zordi. Sa de la, taye. Wi, wi. Se fer. Vwala. De komik. Wi. Eh, tia, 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 tia. Sinon, lavi, bien. Let's train. Post. A few moments later. Ayo, mo fatige. Ayo, pa ase transpire la. Wi, aster li bon. Hashtag fitness, hashtag weight loss, hashtag diet, hashtag train hard or go home. Upload.